Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, thiab ib tsoom poj yawg kwv luag nrog rau ib tsoom niam hlob txiv ntxawm kwv tij nkauj muam yawm yij sawv daws nyob rau hnub no. Hnub no kuv Tshaj Koob Xyooj yuav rov qab los mus saib koob saib hmoov los yuav tham txog koob hmoov rau cov niam cov txiv, thiab ib tsoom poj yawg kwv luag nrog rau ib tsoom niam hlob txiv ntxawm kwv tij nkauj muam yawm yij sawv daws ho tau mloog laug lub caij lub nyoog. Ces txhawm rau qhov tsis pub kom nkim lub sij hawm, thov caw peb mus mloog xws li tom ntej no. Qhov koob hmoov kuv los muab tham rau xyoo no, es qhov yuav tau ceev faj rau lwm xyoo no ces yog yuav tham txog rau cov phooj ywg lossis yog cov kwv tij cov nkauj cov muam uas yug nyob rau npua xyoo 1975 txoj koob hmoov. Muab hais rau lawm hais tias cov yug nyob rau npua xyoo 1975 txoj koob hmoov no ces poob los mus rau xyoo 2025 no, sawv daws yuav tau ceev faj xyuam xim. Hais txog sab saum plaub ntug kev cuam tshuam, hais txog kev kauj nyim, lus xaiv txos huam thiab ib puas tsav yam kev yuav raug txim raug plaub raug ntug li ntawd. Ces muab hais tas ncaj hais tias cuam tshuam txog phab plaub ntug kev cai nom tswv los yog kev cai lij choj. Ces nyob rau xyoo 2025 tom ntej no, cov phooj ywg, cov kwv tij, cov nkauj cov muam, leej twg yog hais tias yug nyob rau npua xyoo 1975 txoj koob hmoov no ces muab hais tau lawm hais tias poob los mus rau xyoo 2025 no, pheej raws li peb txuj ci looj mem thiab txuj ci saib koob hmoov ntawm peb los yog ib txwm ntuj rhawv muaj tseg teb tsim muaj cia uas peb yeej tau muab hais tas mus li los rau sawv daws tau mloog thiab ceeb toom rau sawv daws tau paub tas los mus li ces muab hais ncaj lawm hais tias poob los mus rau xyoo no sawv daws tau ceev faj kam tiag hais txog phab plaub ntug kev cai nom tswv. Yog yus ua rau yam yuam cai thiab yam tsis raug cai nyob rau xyoo no no ces yuav muaj ib txhia neeg lam tau lam lim hiam lam tau lam tshoob hawb yus mus rau tsoom hlob rau tub ceev xwm tej no no ces yuav tuaj yeem yuav raug plaub raug ntug tau yam yooj yim tshaj plaws nyob rau xyoo no. Vim rau qhov hais tias yuav tsis yog lwm tus ntes yus, tiam sis nws yuav yog yus ib co neeg nyob ib puag ncig ntawm yus yuav yog tus tshoob hawb yus, thiab kuj yuav yog ib co neeg uas paub yus zoo heev yuav yog cov tshoob hawb thiab muab yus hais rau kev tsis zoo ntawd no ces cov niam tij tij laug lossis yog cov phooj ywg cov kwv tij cov nkauj cov muam, leej twg yog yug nyob rau npua xyoo 1975 sawv daws yuav tau ceev faj thiab tau xyuam xim hais txog sab saum plaub ntug kev cai nom tswv los yog kev cai lij choj. Tsis hais nyob rau lub teb chaws twg los sawv daws yuav tsum tau ceev faj xyuam xim li ntawd. Ces peb kuj yuav muab tham li ob peb nqe lus uas qhov yuav tau xyuam xim thiab yuav tau ceev faj. Dua li ntawd mus no ces peb mam li mus tham txog qhov hais tias yuav tau tsim nyog tsis txhob ua thiab yuav tau caiv qee kev zoo li cas no ces thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau ib tsoom poj yawg kwv luag thiab ib tsoom niam hlob txiv ntxawm kwv tij nkauj muam yawm yij sawv daws ho soj qab taug lw mloog txuas mus ntxiv seb peb ho yuav muab piav muab tham tau zoo li cas no los thov caw sawv daws mloog mus xws li tom ntej no. Hais txog qhov yuav tau ceev faj thiab qhov yuav tau xyuam xim, yuav tau tsim nyog hais tias yuav tau ceev faj tshaj plaws nyob rau xyoo no no ces nws yuav muaj ob peb lub ntsiab lus los yog tias ob peb nqe lus. Ces nqe ib ntawm no, qhov yuav tau ceev faj tshaj plaws ces cov yug nyob rau npua xyoo 1975 txoj koob hmoov no ces poob los mus rau xyoo 2025 no yuav tau ceev faj tshaj plaws yog yus cov yeeb ncuab. Cov neeg ib txwm lawv nrhiav kev ua phem rau yus tas li thiab lawv yeej nrhiav kev muab yus iab liam los yog liam txim rau yus kom yus raug plaub raug ntug. Yuav tsis yog ib zaug xwb, tej zaum kuj yuav muaj ntau zaus yus kheev ua plaub ua ntug nrog lwm leej lwm tus, thiab yus kuj muaj yeeb ncuab coob tus dhau los mus lawm vim rau qhov tias yus ua neej lawm ib nrab neej li no. No ces kev yuav muaj yeeb ncuab no kuj tsis yog tsawg lawm. Tej thaum qee tus kuj yuav muaj coob, qee tus kuj yuav muaj tsawg li ntawd. Nyob ntawm yus tus kheej yog tus tsim thiab yus tus kheej yog tus muaj dua los ces yus thiaj paub zoo. Ces cov niam tij tij laug, cov phooj ywg, cov kwv tij, cov nkauj cov muam, leej twg yog yug nyob rau npua xyoo 1975, yuav tau ceev faj kam tiag hais txog cov neeg uas lawv tsis nyiam yus ntawd, es lawv yeej nrhiav kev ua phem rau yus tas li, los yog yus cov yeeb ncuab ntawd no ces yuav tau ceev faj kam tiag. Rau qhov hais tias nyob li txhua xyoo yus thiab lawv kheev ua plaub ua ntug los yog kheev ua qee yam lus dab tsi no ces lawv yuav hais tsis yeej yus nyob li txhua xyoo los yog txhua zaus. Tiam sis poob los mus rau zaum no thiab xyoo no no ces nws yuav tsis zoo ib yam li cov los hais tias tsis zoo li zaj ub. Yus txoj koob txoj hmoov poob qis yuav tsis zoo li txhua zaus. Ces yog muaj plaub muaj ntug hais los yog muaj xaiv muaj lus muaj qee yam dab tsi uas cuam tshuam txog phab plaub ntug no ces Los txog rau zaum no yus tuaj yeem yuav swb lawv tau yam yooj yim tshaj plaws, yam li yus xav tsis txog. Yuav muab qab tes ntxeev ua qaum tes hlo, yus yuav tsis muaj feem thiab yus yuav tsis muaj cai tuav los hais yeej lawv. Ces tshwj xeeb yuav tsis nrog yus cov yeeb ncuab ua plaub ua ntug ua xais ua lus. Ces xyoo no yus tau xyuam xim cov neeg uas yog yus cov yeeb ncuab, ces tau xyuam xim thiab kam tiag, thiab cov neeg tsis yog yus cov yeeb ncuab los cov neeg lawv ib txwm yeej muaj txoj kev xav phem rau yus no ces yuav tsum nco ras dheev thiab xyuam xim cov neeg zoo li no yus thiaj li tsis raug plaub raug ntug tau yam yooj yim. Ces dua li los mus peb kuj yuav los tham txog nqi ob, nqi ob ntawm no no ces yuav tau xyuam xim hais txog cov yug nyob rau npua xyoo 1995 txoj koob hmoov. Nqi ob ntawm no yuav tau xyuam xim los yog ceev faj cov neeg uas lawv khib xeeb yus. Poob los mus rau xyoo 2025 no no ces yuav muaj qee tus tib neeg lawv ntshai tsam yus zoo tshaj lawv, thiab lawv ntshai tsam yus muaj tshaj lawv, los yog lawv ntshai tsam yus lub neej mus deb dua lawv lawm no ces lawv yuav muab yus tshoob hawb mus rau nom tswv tub ceev xwm kom yus raug plaub raug ntug raug xaiv raug lus. Qhov no mas yuav tsum yog hais tias muab piv txwv hais tias cov neeg uas lawv khib xeeb yus, lawv ntshai tsam yus zoo dua lawv no ces piv txwv hais tias yog yus mus ua ib txoj lag luam txhaum cai es yus lub neej yuav pib muaj thiab yuav sawv txij ntawd mus lawm, los yog ib txwm ib tug neeg ua lag ua luam es muaj muaj nyiaj muaj txiaj no ces xyoo no lawv yuav nrhiav txoj kev ua phem rau yus kom tau. Ces lawv yuav muab yus tshoob hawb ncaj lub sij hawm thaum yus mus ua cov lag luam txhaum cai ntawd no ces lawv yuav muab cov lag luam txhaum cai ntawd tshoob hawb mus rau nom tswv tub ceev xwm hais tias yus ua lag luam hnub no rau hnub no no ces lawv yuav tuaj tshawb fawb ntawm yus. Ces thaum lawv tuaj nrhiav tau ces yus kuj yuav raug plaub raug ntug raug txim li cas los kuj muaj. Ces cov niam tij tij laug, cov phooj ywg, cov kwv tij, cov nkauj cov muam, leej twg yog yug nyob rau npua xyoo 1995, yuav tau xyuam xim thiab yuav tau ceev faj rau cov neeg uas lawv khib xeeb yus, lawv ntshai tsam yus lub neej mus deb tshaj lawv no ces tau khib xeeb cov neeg zoo li no thiab yuav tau xyuam xim cov neeg zoo li no yus thiaj tsis raug plaub raug ntug raug xaiv raug lus tej. Ces dua li ntawd los mus peb kuj yuav los mus tham txog nqi peb txuas mus ntxiv. Nqi peb ntawm no cov yug nyob rau npua xyoo 1995 txoj koob hmoov no ces qhia tau lawm hais tias nyob rau xyoo no yuav tau ceev faj tsis hais yog yus cov neeg los yus tej phooj ywg, kwv tij nkauj muam, niam tais yawm txiv dab laug, cov nyob deb nyob ze, cov tsis tau yog yus cov phooj ywg los xij. Xyoo no yus hmoov poob qis lawm, hais tas ncaj hais tias yus hmoov raug foom pem ntuj los lawm hais tias zoo yam rooj ntxiab os, lawv caws ntxiab tos yus lawm. Ces pem ntuj twb caws ntxiab tos los mus lawm hais tias yog qhov kab no koj noj, muab piv txwv yooj yim hais tias yus mus cuab ib rooj ntxiab, yus cuab nas tsuag los yog cuab nas tej, yus caws ib qho khoom noj rau ntawm tus tsiav los yog tias tus tsiaj ntawd. Ces thaum hais tias yus mus noj, tus nas ntawd tuaj noj qhov khoom noj ntawd no ces rooj ntxiab yuav tais mag tus nas. Ces xyoo no yus los kuj zoo tib yam nkaus li ntawd thiab xwb, yus txoj koob hmoov zoo li ntawd. Ces yog hais tias thaum hais tias yus mus kov rau phab lag luam txhaum cai los yog tias mus koom tes nrog cov neeg los ua lag luam txhaum cai no ces xyoo no tsis hais yog yus cov neeg, cov nyob deb nyob ze, yus tej phooj ywg yuav muaj qee tus tuaj yaum yus mus nrog lawv ua lag luam txhaum cai no ces xyoo no yus tsis zoo mus, vim rau qhov hais tias yus txoj koob hmoov raug foom los mus zoo li ntawd lawm. Ces yog yus mus koom tes nrog lawv ua lag luam no ces thaum yus mus nrog lawv ua lag luam, piv txwv hais tias yus thiab lawv thauj tib cov khoom txhaum cai mus txog rau ib nrab ke, ces thaum hais tias muaj tub ceev xwm los yuav muaj neeg tshawb fawb, lawv muab yus caum txog ib tog kev ces lawv yuav tso tes plaub, lawv yuav tso tag nrho 100 tsav yam rau yus ris hais tias yus thiaj yog tus muaj txim nyob rau ntawd. Lossis yog tias thaum lawv npaj tsis yeej lawm no ces lawv yuav muab yus zuaj zog rau hauv, kom yuav raug plaub raug ntug, poob nyiaj poob txiaj thiab poob koob poob npe nrog lawv ib yam nkaus. Ces xyoo no yus tsis zoo mus koom tes nrog neeg ua lag ua luam txhaum cai. Tshwj xeeb yog cov lag luam txhaum cai xwb, cov lag luam tsis txhaum cai nws kuj tsis muaj feem xyuam yuav tshuam txog phab plaub ntug li ntawd. Ces cov peb tau muab tham tag los mus no kuj yog cov uas yuav tau xyuam xim thiab yuav tau ceev faj nyob rau xyoo 2025 no. Ces dua li ntawd peb kuj yuav mus tham txog qhov hais tias yuav tau caiv thiab tsim nyog yus tsis txhob ua nyob rau xyoo 2025 no, nws ho muaj dab tsi thiab yuav tau caiv li cas thiab yuav tau tsim nyog tsis txhob ua li cas no ces thov caw sawv daws ho soj qab taug lw mloog txuas mus ntxiv xws li tom ntej no. Nqi ib, qhov uas yus tsim nyog thiab yuav tau caiv nyob rau xyoo no es yus tsis txhob ua no ces tshwj xeeb yog yus tsis zoo mus ua lag luam txhaum cai. Xws li hais tias lag luam txhaum cai no ces yus tsis zoo muag tshuaj, tsis zoo ua lag luam muag tshuaj, muag tshuaj yaj yeeb, tsis zoo ua lag luam muag riam phom mos txwv yam uas nws txhaum rau nom tswv txoj cai loj heev no ces xyoo no yus tsis zoo mus ua cov lag luam zoo li no. Yog hais tias yus ua cov lag luam zoo li no no ces ua li peb tau muab tham tag pab tab ntawd, zoo yam rooj ntxiab pem ntuj yeej foom koob hmoov los hais tias xyoo no koj ua los yeej caws qhov no tos, los yog tias koj mus kov yam no ces yuav mag lawm xwb no ces yog yuav mus kov rau cov lag luam uas zoo li no no ces thaum nom tswv tshawb fawb tau ces yus yuav nti tsis dim lawm, thiab yus yuav zam tsis dhau lawm. Thaum zoo li no ces sawv daws yuav tau xyuam xim thiab yuav tau ceev faj kam tiag, qhov tsim nyog tsis txhob ua no ces kuj yog li no. Ces rau nqi ib lawm peb kuj yuav los tham txog nqi ob. Nqi ob ntawm no no ces cov niam cov txiv los cov niam tij tij laug, cov phooj ywg, cov kwv tij, cov nkauj cov muam uas yug nyob rau npua xyoo 1995 txoj koob hmoov no ces nqi ob qhov yuav tau ceev faj thiab yuav tau tsim nyog tsis txhob ua, yuav tau caiv nyob rau xyoo no ces yus tsis zoo ua lag luam qab rooj. Muab hais tas ncaj hais tias yam lag luam ntawd no mas nws raug cai tab sis yus ua tsis them se rau nom tswv. Ces qhov lag luam zoo li no kuj tsis zoo ua li ntawd thiab nyob rau xyoo no. Nws kuj muaj feem xyuam cuam tshuam txog phab plaub ntug. Tej zaum yuav tsis txog rau qhov nyob txim li cas tej los kuj muaj, tiam sis yuav txog rau qhov hais tias yus yuav poob nyiaj txiag liaj ia dej av tsiaj txhu ntau tsav ntau yam. Muab piv txwv li peb cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau toj siab yaj sab, tib co no mas yuav liaj yuav teb yuav av tej no, ib co mas ho yuav yug tsiaj yug txhu xws li nyuj twm tej no no ces cov tsiaj loj loj no nom tswv los yuav sau se, muaj se sau. Ces piv txwv li hais tias yus yug 100 tus nyuj no ces yus nyuam qhuav them se rau nom tswv li 20 30 tus xwb. Ces thaum muaj cov neeg khib xeeb los nyob ze yus ntawd no ces lawv yuav muab yus tshoob hawb mus rau nom tswv tub ceev xwm hais tias nws muaj ntau npaum ub npaum no tab sis nws ho them npaum no xwb no ces lawv kuj yuav tuaj soj ntsuam qhov tseeb ces thaum no yus kuj yuav raug plaub raug ntug li ntawd. Los yog hais tias muab piv txwv hais tias cov yuav liaj yuav teb tsis hais nyob rau toj siab yaj sab nyob rau hauv nroog los tib yam nkaus. Piv txwv li hais tias yus yuav liaj yuav teb yus yuav nto li 20 30 hectare los yog tias ze pua hectare. Muab piv txwv hais tias ib tug neeg no nws yuav li 40 rau 50 hectare tab sis mas nws ua ntaub ua ntawv no ces nws nyuam qhuav ua li xya yim hectare mus rau kaum tawm hectare xwb es yus them se txij li ntawd xwb no ces thaum no yuav muaj cov neeg uas lawv khib xeeb yus, lawv paub hais tias yus ua lag luam qab rooj li ntawd lawm no ces yus ua ntau tab sis them me rau nom tswv no ces thaum no lawv yuav muaj tshoob hawb mus rau nom tswv. Ces thaum no nom tswv yuav tuaj tshawb fawb hais tias yus ne puas yog muaj li ntawd tiag. Ces thaum tuaj tshawb fawb no ces yus muaj ntau tshaj qhov li yus them se ntawd lawm. Ces nom tswv kuj yuav muab cov liaj cov teb, tej liaj ia dej av ntawd yuav muab sau tseg rov qab mus rau nom tswv ua tus kav dua no ces yus kuj yuav poob nyiaj txiag liaj ia dej av tej no thiab poob tsiaj txhu tej no. Ces zoo tshaj sawv daws ua kom muaj ntaub muaj ntawv them se raws li nom tswv txoj cai. Qhov nyuag them se xwb nws twb tsis ntau npaum cas ces zoo tshaj yuav tsum them se rau nom tswv kom tag li tus nqi uas yus muaj ntawd nws thiaj li tsis raug plaub raug ntug raug txais raug lus thiab poob liaj ia dej av tej yam zoo no yog thaum poob mus lawm yus yuav ua tsis tau rov qab los. Ces dua li ntawm nqi ob lawm, nqi peb uas qhov peb yuav tau xyuam xim thiab yuav tau ceev faj tsim nyog yus tsis txhob ua yuav tau caiv nyob rau xyoo no no ces cov niam tij tij laug los sis cov phooj ywg, cov nkauj cov muam, cov kwv tij uas leej twg yog yug nyob rau npua xyoo 1995 no ces nqi yuav tau xyuam xim ntawm no no ces xyoo no yus tsis zoo cog txhiv laj txhiv xwm txhaum cai. Cov lag luam hais tias tsis zoo cog txhiv laj txhiv xwm txhaum cai, yus cog coj los ua lag ua luam los yog cog coj los ua tshuaj los yog cog coj los siv xwb no los yus kuj tsis zoo cog nyob rau xyoo no vim rau qhov hais tias yus txoj koob hmoov raug foom los mus lawm hais tias xyoo no kom yuav muaj plaub muaj ntug. Koj tseem cog tsis ntau tsis tsawg xwb los yam ntawd yog neeg xav muab yus tshoob hawb mus lawm, ces yus yeej tuaj yeem yuav raug plaub raug ntug li. Ces muab piv txwv li hais tias yam yus tsis zoo cog txhiv laj txhiv xwm, tsis zoo cog tshaj plaws, ces tsis zoo cog paj qaum ntuj, thiab tsis zoo cog yaj yeeb, thiab tsis zoo cog tej yam paj los sis tias tshuaj dab tsi los xij, tsuas yog txhaum rau nom tswv txoj cai. Nyob rau lub teb chaws twg los xij, yog muaj yam khoom hais tias nom tswv tsis pub cog lawm, ces yuav tau txwv yus tus kheej thiab es yus tsis txhob cog. Ces muab piv txwv hais tias cov teb chaws nyob rau sab hnub poob tshwj xeeb yog cov teb chaws nyob rau sab Amelikas, nom tswv yuav pub cog paj qaum ntuj tab sis lawv ho yuav pub hais tias yus ib tsev neeg muaj pes tsawg leej thiab ib leej no cog tau pes tsawg tsob xwb. Yog cog ntau tshaj qhov ntawd yus kuj yuav raug txim thiab raug plaub raug ntug li ntawd no ces yog hais tias txhua xyoo yus ua ib yam li nom tswv hais ntawd tab sis los txog rau xyoo no yus ho cuab zog thiab cog ntau tshaj qhov qub ntawd, ces thaum no yus kuj yuav raug plaub raug ntug raug xaiv raug lus li cas thiab txog rau qhov raug txim los kuj muaj. Ces cov niam cov txiv los yog cov niam tij tij laug, cov phooj ywg, cov kwv tij, cov nkauj cov muam uas yug nyob rau npua xyoo 1995 no ces yuav tau xyuam xim thiab caiv tej kev uas zoo li no yus thiaj li tsis raug plaub raug ntug raug xaiv raug lus txog rau qhov yus raug txim tej. Ces yuav tau xyuam xim thiab kam tiag qab nqi uas zoo li no. Dua li ntawd los mus lawm peb kuj yuav los tham txog nqi plaub txuas mus ntxiv. Nqi plaub qhov sawv daws yuav tau xyuam xim thiab sawv daws yuav tau ceev faj tshaj plaws no ces yuav tsum tau ceev faj, yuav tau caiv qhov tsim nyog tsis txhob ua nyob rau xyoo no no ces nqi tsib ntawm no kuj xws li hais tias yus tsis zoo yuav tsheb loj tsheb me, cov tsheb ntawd yog cov tsheb uas tsis muaj ntaub muaj ntawv. Tshwj xeeb yog hais tias cov tsheb ntawd yog cov uas lawv muab tuaj muag rau yus, muaj ib co neeg los lawv yuav nyiaj ib co tsheb tuaj muag rau yus nyob rau xyoo no, los yog dua li yav tas los yus twb kheev yuav los mus lawm. Ces los txog rau xyoo no no ces yuav muaj qee tus tib neeg lawv yuav nyiag ib co tsheb tuaj muag rau yus, vim rau qhov tias cov tsheb tsis muaj ntaub muaj ntawv no mas nws yuav tsis tau muag kim rau yus thiab yus yuav tus nqi los tsis kim pes tsawg. Ces piv txwv hais tias lub tsheb tshiab tshiab nyob tom tab laj, tom kiab khw no mas nws yuav puv tus nqi li 100 feem pua, tiam sis lub tsheb uas lawv coj los muag, lawv nyiag coj los muag rau yus, tshiab yuav luag npaum nkaus li lub nyob tom kiab khw tab laj tej, tiam sis mas lawv ho muag tus nqi rau yus li ntawm 20 rau 30 feem pua xwb, ces yus muaj nyiaj tsuas txaus yuav li ntawd xwb no ces thaum no yus cia khaws xyeem yuav cov tsheb tsis muaj ntaub muaj ntawv zoo li no, ces kuj tuaj yeem yuav ua rau tus tswv uas lub tsheb ntawd nws tuaj yeem yuav tuaj nrhiav tau yus, qee zaum nws yuav tuaj nrhiav tau yus. Ces yus kuj tsis paub tias tus tib neeg tuaj muag rau yus ntawd yog leej twg thiab nws nyob rau qhov twg. Ces thaum no tus tib neeg tuaj nrhiav tau yus los yog tus tswv tsheb ntawd, nws yuav cia li muab khaws xyeem, muab yus tshoob hawb mus rau nom tswv tub ceev xwm, ces yus kuj tuaj yeem yuav raug plaub raug ntug raug txim li cas los kuj muaj thiab. Ces sawv daws yuav tau ceev faj, yuav tau xyuam xim qhov tsim nyog zoo li no yus tsis txhob ua nyob rau xyoo no yog qhov zoo tshaj plaws. Ces dua li ntawd los mus lawm ces peb kuj los mus tham txog nqi tsib ntawm no. Nqi tsib ntawm no nyob li xyoo no cov yug nyob rau npua xyoo 1995, qhov yus tsis zoo ua tshaj plaws ces yog yus tsis zoo txais nyiaj qab rooj mus khiav ntaub khiav ntawv, khiav lag luam, los yog khiav ib yam dab tsi rau tej neeg uas lawv tuaj ntiav yus ntawd. Nyob li xyoo no no ces yuav muaj qee tus tib neeg tuaj thov kev pab ntawm yus, kom yus mus khiav ntaub khiav ntawv los yog khiav kev lag kev luam qee yam dab tsi uas nws loj hlob tau. Ces lawv yuav muab tsheej pob nyiaj qab rooj ntawd tuaj ntiav yus, kom yus pab mus ua qee yam hauj lwm rau lawv, ces lawv mam li ua kom tiav rau lawv ces lawv mam li tso yus. Ces lawv muab cov nyiaj qab rooj ntawd ntau tuaj rau yus ces thaum no yus txoj koob hmoov tsis duav yus lawm, ces yus mus khiav tej ntaub ntawv tej hauj lwm tej lag luam ntawd nws yuav tsis tiav. Ces yus ua tsis tiav rau lawv ces thaum no cov nyiaj qab rooj lawv muab rau yus ntawd yus kuj muab siv tag tsis muaj them rov qab rau lawv. Ces lawv txoj hauj lwm los yus kuj ua tsis tiav rau lawv thiab, yus tej ntaub ntawv los kuj ua tsis tiav rau lawv thiab no ces lawv yuav muab yus tshoob hawb mus rau nom tswv tub ceev xwm kom yus raug plaub raug ntug raug xaiv raug lus loj. Ces sawv daws yuav tau ceev faj kev uas txais nyiaj qab rooj mus ua hauj lwm rau lwm tus ces tau ceev faj thiab xyuam xim kam tiag. Dua li ntawd los mus lawm peb kuj los mus tham txog nqi rau. Nqi rau ntawm no muab piv txwv hais tias cov yug nyob rau npua xyoo 1995, muaj qee tus yuav ua nom ua tswv nyob rau ib qib loj twg. Ces yog hais tias nyob li xyoo no muaj neeg muab dej siab rau yus, los yog muab dej siab rau yus kom yuav pab lawv qee tus tub ki los yog qee tus phooj ywg li cas no ces yog hais tias yus tsis zoo txais cov nyiaj qab rooj, tsis zoo txais cov dej siab ntawd los mus khiav hauj lwm khiav laj khiav kam qee yam dab tsi rau lawv tej tub tej ki tej phooj tej ywg tej, ces yus txais cov dej siab ntawd ntau ces thaum yus mus khiav qhov hauj lwm los yog pab tsis tau lawv raws li lawv lub siab nyiam siab xav ces lawv yuav muab yus hais plaub hais ntug mus txog rau tsoom hlob, kom yus raug txo hwj chim, raug txo qib, raug txo meej mom li ntawd no ces yog yus tsis xav tau li ntawd ces nyob li xyoo no yus tsis zoo mus pab neeg yam li hais tias xav tsis txog, txais dej siab ntau mam li mus pab rau lawv no ces qhov no yog qhov yus xav yuam kev thiab ua yuam kev lawm. Ces xyoo no yus tsis zoo mus ua tej yam uas zoo li ntawd. Ces dua li ntawd los mus peb kuj los mus tham txog nqi xya. Nqi xya ntawm no no ces yam tsim nyog tshaj plaws qhov yus tsis txhob ua thiab yuav tau cav nyob rau xyoo no, ces yog yus tsis zoo mus txais nyiaj nyob tom tuam txhab rau nyiaj. Lus Nplog thiab lus Thaib ces lawv kuj hu tias thab na khas. Yus tsis zoo mus txais nyiaj tom thab na khas, ho lus Amelikas ces lawv kuj tias tsis zoo txais nyiaj tom npeej. Ces yus tsis zoo mus txais nyiaj ntau, qhov yus mus txais nyiaj tod no ces yog tsam txheej pob, ib pob nyiaj ntau ntau lawm. Ces tshwj xeeb yog yus tsis zoo txais nyiaj ntau ntau ntawm tej txhab rau nyiaj, tsis hais yus tej phooj ywg kwv tij neej tsa qhov twg los xij, yus tej kwv tij qhov twg los xij, yog yus txais ib pob nyiaj ntau ntau yog los mus ua lag luam no ces yus txoj hmoov pem ntuj raug foom los lawm hais tias yog yus muaj tsis txaus yus es yus mus ua yus lag luam, es yus mus txais ntawm lwm tus los xwb no ces zoo yam li xyoo no yus yog ib tug neeg tsis muaj qoob muaj loo cog, es yus mus txais ntawm lwm tus coj los mus cog xwb, yus los qiv ntawm lwm tus coj los mus cog xwb no ces thaum cog es sau tau tag yus rov qab them qhov peev rov qab rau lawv, thiab them qhov paj ntsig rov qab rau lawv no ces cov noob qoob noob tsa yus coj los mus cog ntawd tej thaum lawv twb muab cov niag hais tias tsis zoo rau yus coj mus cog. Tej thaum hais tias cov nuj qoob nuj tsa ntawd nws twb ho lwj ib nrab lawm los coj los cog tsis tau raws li yus siab nyiam siab xav. Thaum cog nws tuaj lawm nws yuav tawg paj txi txiv tsis zoo nkauj raws li yus siab nyiam siab ntshaw no ces kev lag kev luam txais nyiaj coj los mus ua lag luam los kuj yuav zoo tib yam nkaus li ntawd. Ces thaum yus txais tau cov nyiaj ntau ntau coj los mus ua lag luam nws tsis loj hlob tau, yus poob peev. Ces thaum no cov peev yus kuj them tsis tau rau lub tuam txhab rau nyiaj los yog cov neeg yus mus qiv txais ntawm lawv, thiab them tsis tau paj ntsig rau lawv thiab no ces lawv yuav muab yus tshoob hawb mus rau tsoom hlob tub ceev xwm kom yus raug plaub raug ntug raug txim li cas los kuj muaj. Es sawv daws yuav nco ceev faj thiab yuav nco xyuam xim, yuav nco caiv tus kheej hais tias yus txoj koob hmoov los zoo li ntawd lawm, tsim nyog yus yuav ua li cas yus mam txiav txim siab ntawm yus tus kheej. Ces dua li ntawm nqi xya los peb kuj yuav los tham txog nqi yim, nqi yim qhov uas cov niam tij tij laug, cov phooj ywg, cov kwv tij los sis tias cov nkauj cov muam. Nqi yim ntawm no qhov tsim nyog thiab yuav tau caiv tsim nyog yus tsis txhob mus ua nyob rau xyoo no no ces tshwj xeeb yog yus tsis zoo mus ua lag ua luam, qee txoj lag luam pheej hmoo. Xws li hais tias txoj lag luam ntawd yus tsis paub hais tias qhov tseeb yog nws los mus li cas, xyov yus ua lawm puas yuav tau noj thiab thaum yus ua mus lawm no es nws ho puas yuav muaj kev kauj nyem mus txog rau nom tswv tub ceev xwm thiab cuam tshuam txog phab plaub ntug. Ces muaj qee lub tuam txhab los yog qee txoj kev lag luam tuaj mas ib co yuav tuaj tiag ib co yuav tuaj dag, tib co mas kuj yuav tuaj raws nraim li nom tswv txoj cai lawv kab tseg tuaj ua li cas muaj li ntawd ua li ntawd. Ib co no mas lawv kuj lam tau lam ua tuaj nrhiav tib neeg li nyiaj xwb. Ces qee txoj lag luam no yog yus mus ua ncaj rau cov lag luam pheej hmoo yus tsis paub qhov tseeb hais tias puas tiag los cuav li cas. Ces thaum no yus mus ua ncaj rau qhov nws tsis tseeb, ces yus kuj tej nyem yuav raug plaub raug ntug raug xaiv raug lus loj. Ces sawv daws yuav tau maj mam xyuam xim tus kheej, yus ua dab tsi los yuav tau ntsuas tias qhov ntawd puas yog qhov tseeb. Yog qhov tseeb yus mam ua twb tsis lig, tiam sis qhov ntawd yog tsis yog qhov tseeb txawm koj ua mus cuaj niaj kaum xyoo twb tsis vam meej rau yus tus kheej los kuj muaj. Ces sawv daws maj mam li xav rau tus kheej hais tias seb yus ua li cas, yus tus kheej thiaj yog tus txiav txim rau yus tus kheej, thiab yus tus kheej thiaj yuav paub zoo hais tias yam yus ua ntawd yog dab tsi. Ces sawv daws mam coj mus xyuam xim thiab tsim nyog yuav ua los mam ua, tsis tsim nyog los txhob ua. Ces dua li cov peb tau muab tham tag los mus ntawd no ces ua li hais, kuj tsis yog hais tias yuav muab hais hem rau ib leej twg los yog hais hem rau cov phooj ywg, cov kwv tij, cov nkauj cov muam uas yug nyob rau npua xyoo 1995. Tiam sis pheeb raws li peb txuj ci looj mem thiab txuj ci saib koob hmoov ntawm peb los yog ib txwm ntuj rhawv muaj tseg teb tsis muaj cia, peb tau muab fawb thiab muab soj ntsuam los mus tham thiab ceeb toom rau sawv daws. Nws yuav tsis muaj qhov yuam kev loj pes tsawg, tiam sis peb kuj tsis tau hais tias yuav muaj tag nrho 100 feem pua rau cov yug nyob rau npua xyoo 1995 txoj koob hmoov. Tiam sis yuav muaj ib feem nyob rau hauv yus txoj koob hmoov txoj kev ua neej ntawd nws poob qis lawm, ces yog yus ua li ntawd mus ces nws yuav raug. Tiam sis muaj qee tus nws yuav tshuav koob tshuav hmoov pab, xws li yuav tshuav poj koob yawm txwv pab yus, yuav tshuav yus niam yus txiv, tshuav pog tshuav yawg hmoov pab, los yog tias tshuav yus txij yus nkawm, los yog yus me tub me nyuam tej yuav tshuav li ntawd pab yus. Tiam sis cov yuav muaj koob muaj hmoov pab yus li ntawd mas ntshe yuav muaj tsawg heev, ntshe yuav tsis tshua muaj kiag li los yog, tiam sis kuj yuav muaj thiab, yuav muaj feem xyuam muaj. Ces qee zaum kuj yuav muaj qee tus muaj hmoov pab yus tuav rau yus qhov ntawd, tsis pub kom yus puas tsuaj loj tshaj qhov ntawd. Ces tej thaum ib co kuj yuav tsis raug plaub raug ntug, raug xaiv raug lus thiab tsis raug xeeb meem li yam peb tau muab tham hauv no los kuj muaj. Tiam sis cov peb tau muab tham tag hauv no kuj tsis tau txhais tias yuav muaj npaum li no xwb. Nws tseem muaj ntau ntau sab seem uas cuam tshuam txog rau nom tswv tub ceev xwm, cuam tshuam txog txoj cai, cuam tshuam rau qhov hais tias txhaum txoj cai. Ces sawv daws mam coj mus soj ntsuam, tsis hais kev txeeb liaj txeeb teb, hais dab tsi, kev ua neej mus los yus mam muab soj ntsuam hais tias seb tshuav qhov twg thiab uas nws yuav yuam cai, nws yuav tsis yuam cai. Ces sawv daws mam coj mus soj ntsuam, muaj ntau yam heev. Yam peb muab tham ntawm no mas yog qhov loj loj xwb, nws tseem tshuav qee nqi me me peb tsis muab tham. Ces sawv daws mam coj mus soj ntsuam tias nqi twg thiab qhov yuav tau ceev faj yus tus kheej ntxiv. Qhov txhaum thiab tsis txhaum sawv daws puav leej paub zoo. Yus tus kheej yog hais tias yug nyob rau npua xyoo 1995, tsis yog ib tug neeg me me lawm, yus ib tug neeg loj hlob tiav hluas tiav niam tiav txiv, ua tau niam tau txiv nyob rau ib nrab neeg lawm, yus yeej paub zoo tias qhov twg yog qhov yog thiab qhov twg yog qhov yuam. Ces mam coj mus so ntsuam rau yus tus kheej hais tias yog qhov yog ces yus kuj ua raws qhov zoo, yog ua raws qhov yuam ces yus kuj tau qhov yuam. Ces kuj ua li tej niam tej txiv ib txwm hais os, ua phem ces tau phem, ua zoo ces tau zoo. Yog yus ua rau qhov yuam cai ces yus kuj tau txais qhov phem. Yog yus ua zoo, yus ua noj khwv noj khwv haus ncaj ncaj xwb ces yus kuj tau qhov zoo xwb, nws kuj tsis muaj leej twg lam tau lam iab liam li txiam, los yog lam tau lam liam txim li cas rau yus ces nws zoo li ntawd. Ces thaum peb muab tham tag no ib co kuj ho yuav nug tuaj hais tias, Ua li twb paub saib li no ne puas ho yuav muaj hau kev tawm rau sawv daws? Ces ua li hais muab hais tas ncaj rau sawv daws paub hais tias hau kev tawm ces yeej muaj txhua txoj hau kev tawm. Muab piv txwv li hais tias tus dej ntws, sawv daws tseem muab tauv los nws yeej yuav tsum ntws li qub, tiam sis saib yuav ntws mus rau sab seem twg. Koj yuav ntws raws kwj ha los yog yuav ntws raws tav toj tav roob li cas tej, txawm ua li cas los yeej muaj hau kev tawm, tiam sis saib yuav tawm rau seem twg thiaj li zoo, thiab tawm rau seem twg thiaj li tsis zoo, ces nws muaj qee kev zoo li ntawd. Ces cov niam tij tij laug los yog cov phooj ywg cov kwv tij, yog hais tias yuav cia li nrhiav kev tawm xwb nws muaj ntau txoj hau kev tawm, tiam sis koj muab cia seb yus ho pheej ho nyiam ho ntseeg rau sab seem dab tsi. Tshwj xeeb ib co mas kuj ho ntseeg rau kev cai dab qhuas xws li kev cai qub, ib txwm poj coj noj yawm coj ua poj koob yawm txwv los ho ntseeg raws li ntawd kev cai qub li ntawd. Ib co no kuj ho yuav mus ntseeg rau sab saum hais tias Vajtswv Yexus. Ib co kuj ho yuav mus ntseeg rau sab saum kev cai hauj sam los kuj muaj, thiab ib co no los kuj ho yuav mus ntseeg rau sab saum txuj ci looj mem los yog txuj ci txhawb koob hmoov. Ces kev yuav ntseeg ntawm yus, yus ntseeg dab tsi los tau, tiam sis yus yuav txhawb koob txhawb hmoov rau yus, yuav mus ntseeg yam twg, thiab yus yuav ua yam twg los pab ntxiv los yeej tau, yeej tsis muaj feem xyuam tias yuav yuam kev thiab yuav txhaum, tiam sis seb yus yuav mus nrhiav qhov twg los pab yus xwb. Muab piv txwv hais tias cov yog cov ntseeg nyob rau phab kev cai qub xws li poj coj noj yawm coj ua kev cai dab qhuas ntawd no ces yus kuj mus thov qee tus txiv neeb txiv yaig tuaj pab ua neeb ua yaig kho yus tsev neeg, muab yus tej vij sub vij sw hauv vaj hauv tsev ib puas tsav yam hauv yus txoj koob txoj hmoo tsis zoo ntawd ntiab tawm mus pov tseg rau toj tsua pob dawm tsua tu, thiab muab laub rau dej tshoob tawm pov tseg mus rau lawm zaj zeg nqis lawm zaj qho, kom yus qhov ntsej tsis hnov thiab qhov muag los tsis pom. Ces kom ib puas tsav yam no ua li hais muab nws laub pov tseg mus rau ntawm ntuj nraum ub tsis rov qab los rau yus, ces yus kuj tsis raug plaub raug ntug raug xaiv raug lus. Ces thaum no kuj kom tus txiv neeb pab kho koob kho hmoov kom yus muaj koob muaj hmoov zoo los pov puag yus tus kheej, pov puag yus tsev neeg, kom ib puas tsav yam yus los nyob nyab xeeb tsis lam tau lam muaj neeg iab liam thiab liam txim rau yus, yam li saib tsis taus thiab caij tsu yus yam tsis yog. Ces kho koob kho hmoov kom yus los nyob tau yam nyab xeeb ntawm yus tus kheej tsis muaj mob muaj nkeeg, nyob tau luag ntxhi rau yus tsev neeg rau yus poj niam poj lag tub se, ces yus kuj tsis muaj plaub muaj ntug loj. Ho yog hais tias ho pheej ho ntseeg raws li phab txuj ci los yog hais tias cov ho ntseeg raws kev cai tshiab xws li Vajtswv Yexus, ces yus kuj mus thov kom Vajtswv Yexus los yog cov xib fwb ntawd, lawv pab muab yus tej chiv phem chiv tsis zoo nyob rau lub xyoo ntawd los yog yus txoj koob txoj hmoov phem tsis zoo rau yus ntawd, muab ntiab tawm hauv yus txoj koob txoj hmoov tsis zoo ntawd tawm pov tseg mus. Muab tej ib puas tsav yam tej neeg lam tau lam iab liam thiab lam tau lam liam txim, lam tau lam caij tsuj, lam tau lam li hiam rau yus thiab saib tsis taus yus, lam tau lam tshoob hawb yus ntawd, muab tej ntawd tej kev phem kev tsis zoo ntawd ntiab tawm mus pov tseg rau sab uas los yus tsis pom qhov muag tsis pom qhov muag tsis paub ntawd kom muab nws pov tseg mus kom tag nrho. Ces mam li thov tus xib fwb kom nws ho pab foom koob foom hmoov zoo zoo rau yus kom yus ho muaj lub dag zog khov kho, muaj ua li khwv tau nyiaj tau txiaj los mus nyob tau nyab xeeb tsis muaj neeg lam tau lam iab liam thiab lam tau lam liam txim li cas rau yus, lam tau lam caij tsuj saib tsis taus yus ntawd. Ces thaum no yus kuj yuav nyob tau thaj yeeb, nyob tau nyab xeeb, nyob tau tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, nyob tau thaj yeeb ntawm yus tus kheej, ces qhov no kuj yog ib qho zoo kuj yuav daws tau. Tiam sis seb tus xib fwb yus mus daws ntawd nws ho puas txawj thiab nws ho puas paub daws yus tej chiv phem tej chiv tsis zoo tej koob tej hmoov tsis zoo ntawd pov tseg, thiab seb nws ho puas txawj txhawb tej yam zoo zoo rau yus. Ib co mas tsuas zoo yam nkaus li hais tias tsuas yog paub ua nyob rau ntawd xwb, nws tsis paub sab ntsuj plig tau hais tias ua puas yuav pab tau li ntawd. Ces yog cov ho pheej ho ntseeg rau sab saum kev cai hauj sam, ces yus kuj mus thov cov hauj sam lawv txawj txawj los tshem koob tshem hmoov tsis zoo thiab lawv ho txawj sam koob sam hmoov zoo zoo rau yus no ces yus kuj mus thov qee tus yawm txiv hauj sam kom lawv txawj txawj ua khawv koob los yog txawj txawj tshem koob tshem hmoov tsis zoo thiab txawj kho koob kho hmoov rau yus ces kom lawv pab ua li ntawd kho koob kho hmoov rau yus kom yus koob hmoov rov qab zoo, los yog coj tej txoj hlua coj tej yam dab tsi zoo zoo rau yus kom yus rov qab muaj koob muaj hmoov zoo zoo tuaj dua, ces kuj yeej tuaj yeem pab tau. Phab txuj ci hauj sam los lawv kuj tuaj yeem pab tau tib yam nkaus li ntawd thiab. Ces cov ho pheej ho ntseeg raws li txuj ci looj mem txuj ci txhawb koob hmoov no los yus kuj mus sab laj nrog cov xib fwb uas lawv paub txuj ci looj mem thiab txuj ci txhawb koob hmoov no, yuav tsum yog cov paub txhawb txuj ci looj mem, paub txhawb koob hmoov, paub sam chiv rau yus thiab muaj yus tej chiv phem chiv tsis zoo, paub ntsuas yus tus kheej hais tias nram ntej ua los yus muaj dab tsi yuam kev, thiab yus tau poob hmoov dab tsi mus lawm, thiab yav no lawm tom ntej yus ho yuav nrhiav dab tsi los txhawb ntxiv. Ces kev txhawb koob txhawb hmoov no txawm koj ntseeg rau kev cai dab qhuas, ntseeg rau Vajtswv Yexus, ntseeg rau hauj sam, thiab ntseeg rau kev cai txhawb koob hmoov no los zoo tib yam nkaus peb ua tib neeg nyob. Peb yog ib haiv neeg nyob rau ib lub teb chaws, nyias hais nyias lus xwb, tiam sis cov ntaub ntawv yuav khiav coj mus rau nom tswv, los yog rau tias tej lub zej zog, tswv zej tswv zos rau ib qib twg los yeej tseem khiav tib co ntaub ntawv, yuav tsum khiav kom raug tib qho ntaub ntawv. Tsuas yog nyias sau nyias qho hais tias nyias tuaj thov seb txawv li cas xwb, thiab nrhiav kev pab seb pab li cas ntxiv xwb, tsuas yog sau txawv lub ntsiab lus li ntawd xwb. Tiam sis sawv daws puav leej tseem yog ib co neeg, puav leej tseem yog tib qho xwb, tsuas yog hais tias nyias sau txawv nyias tuaj. Ces kev ntseeg kuj zoo nkaus li ntawd xwb. Ces yog yus tias mus ntseeg nrhiav cov xib fwb lawv paub txuj ci looj mem no los yus kuj mus sab laj nrog lawv seb yam dab tsi yuav los pab rau yus txoj hmoov. Tej zaum lawv kuj ho yuav nrhiav qee tus yawm sij av looj mem rau yus coj mus daws yus tej koob tej hmoov, kho yus tej koob tej hmoov ntawm kom rov qab zoo tuaj. Tej thaum lawv kuj ho yuav muab qee tus kab nqos vias rau yus coj mus pov hwm yus tus kheej, tos coj mus pov hwm yus tus kheej, coj mus pab yus daws tej chiv phem chiv tsis zoo thiab plhis yus tej hmoov phem chiv tsis zoo ntawd tawm pov tseg mus, ho kho koob kho hmoov kom yus rov qab hluas zoo nkauj zoo nraug ntxim hlub ntxim nyiam rau neeg ib feem ib puag ncig ntawd ntsia yus rov qab zoo saib tuaj dua, thiab yus rov qab tshiab khiv khwv nyiaj khwv txiaj los nce tes, thiab neeg yuav tsis muab yus ntsia rau ib kem phem phem li cas tej ntawd los kuj muaj. Ces neeg kuj ho tsis lam tau lam muab yus tshoob hawb li cas ntawd thiab. Thiab yog qhov loj tshaj ntawd yus kuj mus yuav qee nkawm tsov ya, los yog qee nkawm nees zaj thiab yam khoom txhawb koob hmoov mas muaj ntau yam heev. Ces yus mam mus nrog cov xib fwb uas lawv paub txuj ci looj mem nrog lawv sab laj thiab tsim nyog ntawm yus txoj hmoov qhov twg yog qhov poob qis thiab qhov twg yog qhov yus tsis muaj. Ces yus mus nrhiav yam ntawd thiab nyob rau lub xyoo ntawd qhov yuav los pab daws yus qhov teeb meem ntawd yog dab tsi. Ces yus mam mus sab laj nrog lawv seb lawv ho yuav nrhiav kev pab nrhiav kev tawm li cas rau yus. Ces ntawm no kuj yog ib co kev yuav los mus daws rau sawv daws tus kheej, ces kuj tham muab los muaj li no xwb. Ces cov uas peb kuj muab tuaj tham tag los mus ntawd kuj yog cov teeb meem plaub ntug, kev kauj nyiam yuav los mus raug rau sawv daws txoj koob txoj hmoov thiab kev yuav kho koob kho hmoov rau sawv daws tus kheej ho kho li cas ces kuj muaj ntau sab ntau seem li peb tau muab tham tag los mus ntawd. Ces thaum kawg no peb kuj tau muab tham los mus xaus lus li no ua li hais, kuj ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom npoj yaig kwv luag thiab ib tsoom niam hlob txiv ntxawm kwv tij nkauj muam yawm yij sawv daws ho soj qab mloog peb thaum pib los txog rau thaum xaus no no los sawv daws mam coj mus soj ntsuam seb ho puas muaj tseeb li ntawd, yog tsis muaj tseeb no los kuj tsis tas yuav ceev faj xyuam xim. Tiam sis thaum poob no mus rau xyoo 2025 yog muaj li ntawd lawm no los sawv daws mam nrhiav kev ceev faj tus kheej thiab nrhiav kev xyuam xim rau tus kheej. Ces zoo tshaj plaws mas sawv daws yuav tsum tau xyuam xim ceev faj ua ntej mus yog qhov zoo dua. Tiam sis yog ho tsis tau ntseeg thiab yog ho tias, o, kuv xav tias xyov puas tau muaj tseeb thiab xyov puas tau muaj li ntawd no los yus kuj muab mam soj ntsuam mus txog rau thaum ntawd seb puas muaj tseeb li. Yog muaj tseeb li, yus mam li nrhiav kev daws twb tsis tau lig rau yus los kuj tau. Tab sis yog hais tias thaum yus raug rau lub txim loj heev lawm, kuj tuaj yeem daws tsis tau los kuj muaj thiab. Ces ua li hais peb ua neeg nyob, yog yus yuav tu ib tug neeg mob twg no ces yuav tu thaum nws tsis tau siav tsis tau tu yus thiaj li pab tau nws. Tiam sis yog tias tus tsiaj ntawd nws twb yuav tuag, los yog nws txoj sia nws twb yuav tu los yus mam pab tej zaum kuj yuav tsis ncav los kuj muaj. Ces yog zoo tshaj thaum yuav paub tias xyoo tom ntej no yam yus tau caiv txhob noj yam no thiab txhob noj yam pem thiaj li tsis muaj mob rau yus. Yog yus tsis mloog es thaum yus muab noj txhaum rau yam tshuaj txhaum ntawd lawm no ces tsuas zoo yog hais tias muaj yam tshuaj los daws ncav tau xwb, yog tsis muaj yam tshuaj daws ncav tau ces yus kuj cia li siav tu los kuj muaj. Ces kev daws koob daws hmoov nws kuj yuav mus tib yam nkaus li ntawd. Ces ua li hais muab hais rau hauv no tsis yog hem rau sawv daws, tsis yog hais kom sawv daws ntshai, tiam sis muab qhia thiab muab ceeb toom rau sawv daws kom sawv daws paub ceev faj paub xyuam xim tus kheej hais tias qhov twg tsim nyog ua thiab qhov twg tsis tsim nyog ua, qhov twg tsim nyog caiv thiab tsis tsim nyog caiv. Ces sawv daws puav leej yog ib co neeg muaj hnub nyoog lawm, tshwj xeeb yog cov niam tij tij laug, cov phooj ywg, cov kwv tij, cov nkauj muam uas yug nyob rau npua xyoo 1995 txoj koob hmoov. Sawv daws mam coj mus xyuam xim ceev faj tus kheej, qhov tsim nyog ceev faj los mam ceev faj, qhov twg tsis tsim nyog los kuj tsis tas ceev faj los nyob ntawm yus. Ces thaum kawg no peb kuj muab hais xaus lus li no es kuj ua tsaug ntau rau sawv daws, thov kom sawv daws tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo. Yog lwm hnub peb ho muaj zaj tshiab, zaj video tshiab no los peb ho mam li mus sib ntsib rau zaj tshiab tom ntej no es thov kom nej sawv daws tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo.